Let's just say I'm a bit less. มาดิผมเรียนรู้ไวนะบอกก่อน Tego. Levioso. เอาไม่ตายต้องไปติดตามแจมช่องทางอื่นได้ที่นี่เลยนะคะกาตุยพี่โลกิว้าวน้องโลกิโซเท่หรือเปลี่ยนชื่อดีวะเลียมก็เท่นะว้ายThat was quite something. พี่ตั้มสวัสดีค่ะน้องเหมยลินแล้วไปแล้วนี่เราแต่งตัวเสร็จแล้วปะมันรู้สึกเหมือนยังไม่เสร็จIt appears we are almost ready to depart. เราพร้อมที่จะออกแล้วนะ It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. ฉันหวังว่าเธอจะฝึกกายสิทธิ์ของเธอมาแล้ว I'm นะ quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me. ขอบคุณมากจานขอบคุณจานมากที่สอนผมมาหลายอย่างเอลิซาสวัสดี Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've อยู่ apparated to บ้าน more ไหน vaguely ไม่บอก defined เดี๋ยวรอ destinations ดู than this. หนูรู้แล้วว่าดูอยู่บ้านไหน Though I confess I may have miscalculated Hogwarts, slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not อ speak ย่าพูดที่นี่ here, เลยเอลิซา Eleazar. เราไปพูดที่อื่นกันเถอะ Of อัน course. ตรายเขาบอกงี้ Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get ทำไมเราไม่ to. พูดถึงทางไป Wonderful ฮอกวอตส์กัน idea. ล่ะ As long as your เรา young มีเซเลมอนี่ charge พิ here ธี doesn't ที่ mind ต้อง me ไปร่วม tagging งานกัน along. นะ Not at all, sir. After you. มันก็พูดกันไว้กัน Ages since I've been to the castle. Would be Jan good to Fig see pa. the old pile of rocks. ศาสตราจารย์ชื่อว่าฟิก FIG บ้านเดียวกับบ้านครั้งที่แล้วไม่บอกทุกคุณรอดูแบบนี้ไม่เล่นกี่รอบก็ตื่นเต้นอ่ะมันเพลงฮอกวอตส์มันเลยตื่นเต้นนะเข้าใจอารมณ์ไหมหรือใครแอบมองอ่ะโดนเซ็ตหย่อแน่แปลเก่งใจเย็นพี่ธีรพัฒน์สวัสดีค่ะ แปลไม่ทัน Warner Bros. Father ภูมิใจเสนอคนเล็กหมัดเทวดา ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธตุยตาไอสวัสดีค่ะ พี่นัทสวัสดีครับนึกว่าจะไม่มาแล้วอันนี้ มาน่ารักแต่เช้ารุย เฮ้ยมันไม่ขึ้นน่ะใคร ใครส่งค่ากาแฟขอดาวซิเชลีนไม่บอกทิปมีบ่คืนเลย Glad I caught you before you left for Scotland. ดีนะที่เราเจอกันก่อนที่คุณจะไปสกอตแลนด์น่ะ And who is your แล้วคุณ traveling มากับใคร companion? เนี่ยจาน A new อ๋อ student. นักเรียนใหม่ New? ใหม่เหร Yes, อ sir. I'm starting school as a ใช่ fifth year. จานผมจะเข้าฮอกวอตส์ปีที่ It 5 is indeed. None of the faculty has Where ever did heard we of go? anyone Check being in here. admitted to Hogwarts so late. ใครส่งค่าไฟ Nor have I. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the โอ้ย headmaster พี่อ๋อง asked if I could get our new 20 บาท student ขอบคุณ up to ค่ะ speed a bit before the sorry term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. แป๊บนึงปรับจอก่อน Mr. Osric is prone to flattery. มันคนละแบบกับ I แฮ dare ร์รี่ say หนัง it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you รูป seen เพจปุ่ม this? ดาวอยู่เป้าอยู่กดส่งดาวนะครับทิปมีมันขึ้น I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really เดี๋ยว is. คุณจะได้ยินคำว่าจานมาอีกนะ Although บอก I've เลย yet to convince my Jan, Jan, colleagues Jan. at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam, อยู่ขอบคุณค่ะ how? She wrote to me about Ranrock before she died, เช็คควา wondering มกระ what ตุ the ก ministry knew about his activities. เดี๋ยวไว้แปลให้อันนี้มันยาว Before I could respond, คือ I เหมือนหนูแปลได้แล้วแต่หนู Receive มันแปล this. ในใจให้ตัวเองฟังอะตอนเนี้ยแล้วมัน it was ถ้า the พูดอ last อกมา thing ลิ้นมัน she จะพัน sent me, Eleazar.
It came to me via her กลุ่ม owl, ดาวหายอะไรอะ but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin อันนี้เล metal. ยเอาอันนี้ไปเลย That symbol. What's that glow? I don't อัน see นั้น a มันแสง glow. อะไรอาจารย์ Nor do แสงอะไร I. ไม่เห็นเลย ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกัน เหมือนมีแค่เราที่เห็นแสงโกคนเดียวแต่คนอื่นไม่เห็น We do. ใช่เหรอ อันนี้เป็นเรื่อง100 ปีก่อนเหรอไทม์ไลน์จริงเหรอเนี่ยย่ชอบใช่ The key. กุญแจ Give me your hand. ส่งมือไหมค่ะแอคคิวคาถาอะไรวะแอคคิวเกมอะไรแฮร์รี่ครับ Are you all right? ทดสอบระบบ นี่ Alert ทิปมี Perhaps a bit. อ่ะ ทิปมีขึ้นแล้ว Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a สวย second. ทดสอบระบบ พี่เดชสวัสดีค่ะ alert กด G เพื่อฮิวอันนี้เขาบอกตอนไหนว่าเป็นเรื่อง100 ปีก่อนเว้ยโคตรเขีย What น happened? มันนานมากเลยนะ Oh, George. เกิดอะไรขึ้นจานจอร์จผู้น่าสงสาร What the ไม่ hell อยาก got จะ into เชื่อ that เลย damn thing? ไอ Attacking ตัว a นั้นมันตัวอะไร carriage น่ะ mid-air? โจมตีเราแบบ A typical dragon would never. Professor, แม่มดกาตุย ว้ายใครอ่ะ So- ขอบคุณค่ะ where are we? ไม่ใส่ชื่อด้วยว่ะ I'm not sure. What But that do you key have? you discovered was clearly a port key. Port key. พอร์ตคีย์ An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. ไอพอร์ตคีย์นั่นพาเรามาที่นี่ที่ไม่มีใครหาเจอ I'm feeling better, sir. If you'd like to look around a รู้สึก bit. ดีขึ้นแล้วจานอยากดู I would. รอบๆป่ะ But stay close. ก็อยาก We've นะ no idea แต่ว่า who อยู่ created ใกล้ this ๆกันไว้ port เราไม่รู้ว่า Or why. ใครเป็นคนสร้างที่นี่ขึ้นมา รูปเพจเอาจริงๆว่าหนูไม่เคยสตรีมเกมเนื้อเรื่องเลยเว้ยไอเนี้ยคือครั้งแรกถ้าหนูแปลเดอมันก็อภัยได้นะคะพยายามฝึกอยู่ อ๋อ100 ปีก่อนขอบคุณค่ะพี่ตาลทำไมเรียกว่าศาสตราจารย์มะเดื่อ100 ปีก่อนนี่มันก่อนยุคนิวสคาเวนเดอร์ว่ะโอ้ว้าว How far did that port key take us? พอร์ตคีย์นั่ Farther น from พาเรามา London ที่ไหน than เนี่ย the จาน carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... port key was จาน meant to สร้าง lead ป us รัก there. ครั้งนั้น I do. มัน This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she, and now ก่อน George, นิ้วที่นิ้ว died ยังบ in อกเกิน pursuit อ๋อ of เหรอ whatever ก่อน it was กิน meant ว to อ lead to. ขอบคุณค่ะ If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's Yan see buồn mà if đi we hả? can find a path, Tuổi đi, however dạ, ha, cá giò faded mà. it may be. เดี๋ยวแปลก่อน จานบอกว่าถ้ายูไปว่าอะไรก็เดินเป็นเพื่อนจานหน่อยนะจานอยากเซิร์ชๆหน่อย Mind ว่า your มีอะไร step. บ้างเดินระวังล่ะ Where do you suppose your wife got the port key that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a จาน long ก็บอกว่า forgotten เมีย form จาน of พ ancient ยายาม magic. หาหลักฐานของ Ancient magic เวทมนต์ที่หายสาบสูญ Yes, a powerful magic wielded by a แล้ rare วพอเดินไป few. นู่นนั่นสวัสดีค่ะ Seems to have been lost to time. พี่ที่วัดสวัสดีค่ะ Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. ตอนนี้คุยเรา I คือ don't know ตา where ม she จานไป came into possession of the port key, but I am certain it was to do with that search. Ah,
There's the ถ้า path ดาว down ดับเบิลดอ below. ยังอยู่ This way. 15 ใช่เหรอเด็กชิบหาย Sir, why was your wife บัต searching ร for จาน evidence ทำ of ไม lost เมียจานถึ magic? งตามหาเวท Miriam มนต์ wanted to ที่มันหาย understand ไป why แล้วล่ะ such powerful magic disappeared from the wizarding world. เมียจานต้อง Spoke การ of เข้า the ใจ good it ว่า could do. เวทมนต์ที่มีพลัง But magic is no มากๆ different หายไป than จากโลก any เวทมนต์ได้ power. ยังไง โอ้ยยาว What ไม่ really แปลละสัตว์ matters is the one who แปลในใจแล้วกัน wields it. เหี้ยมันเหมือนแปลๆอยู่แล้วได้ยินเสียงเข้าใจปะ Is that ice? อันนั้นมัน It's แข็ง not เหรอ cold จาน enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. มีใครบางคนต้อง Let's การ see some of that ปิด one ทางนี้ work ไว้ you ไม่ให้ were เราเข้าไป practicing. Focus So- on the center. ไล่คาถาโฟกัสไปที่ตรงกลางเบสิกคลาสตามหาสายฟ้าแต่มัน Excellent. อยากฟังเหรอ ไม่เว้ยแบบหนูพอแปลได้แหละแต่มันยังไม่ค่อยชินแต่ค่อยๆฝึกไปเลยแรกๆเป็นอย่างนั้นครั้งแรกมักจะเสียวเสมอ That was a อะไร bit อะ rougher than I'd expected. นั่นมันเป็นทางที่ยากลำบากกว่าที่ฉันคิดเป็นสิกันเนี่ยจานบอกโอวดาเคดังค่ะเดินเร็ว Ah, up there. ๆอ๋อตรงนั้นไง เอื้อหวัดดีแฮร์รี่ We're close now. It's just ahead. เราใกล้ถึงแล้วตรงไปทางนี้ไง อวดา คาถาคนชั่ว Steady yourself. เดินดีๆ ต้องวังล้ม Reparo. ดีแพโลคาถาดีแพโลน่าจะมาจากคำว่าดีแพแน่เลยดีแพนี่แปลว่าซ่อมแซมถ้ามารวมกันเป็นดีแพโลเห็นปะซ่อมทางให้มันเป็นทางเดินดับเบิลดอเห็นคนเคยบอกน่าจะห่วงนะครับยังเด็กอยู่เลยกรอบลูกเดินมันจะเป็นพี่โตเต้นไหมยังไม่ได้ลงมวนรอเล่นมาสักพักเดี๋ยวหนูค่อยลงเสริมเกมอะไรพี่อ๋องแฮร์รี่ค่ะมานั่งดูด้วยกันพี่อ๋องส่งให้ตุ๋ย20 บาทเหรอ Why would someone have built this here? ดับเบิล I ดอคาดหวัง suspect they valued their privacy. That portkey led ฉั us นว่า here นะ for a ไอ้กุญ reason. แจนั่นพา Let's เรา have มา a ที่ look นี่แบบ around มี for เหตุผล anything น่ะ that seems out of place. จันเหมือนตอนนี้เราถูกกุญแจนำทางมาที่นี่นะคะแล้วกุญแจก็เราก็จะมาสืบกันว่าที่นี่คืออะไรโซนเหมือนเซ็กตัมเซมปราคาถาเลือดไหลอะไรดูซิโอดีวะ That enchanted crystallized stone again. ว้าวคริสตัล But นี่ what could it be blocking? มันถูกปิดไว้เหรอ มันคืออะไรเนี่ย Professor Fig! จานฟิก มาดูนี่เร็ว จานสวัสดีอ้วน จานเดินมา อย่า How odd. แปลกมาก Why เล would ย someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? เสีย What งอะไร room? I don't see anything. ไม่เห็นอะไรเล There's ย that อุ๊ย glow. ไม่เห็นอะไร Like เล the ย glow on the portkey container. เหมือนตอนนี้เราเห็นห้องอยู่ข้างหลังใช่ปะแต่ว่าจานไม่เห็นอะไรเลย แต่เราต้องโชว์ให้จานเห็น What in Merlin's name? บ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย จานบอก Godric's heart. กอดริกฮาร์ท Where กุญแจ are we? หัวใจกอดริก I don't believe it. ไม่อยากจะเชื่อเลย ว้าว หนูชอบฉากเข้ากินกอดมากเลยนะ ตั้งแต่ตอนดูแฮร์รี่แล้วจำตอนดูแฮร์รี่แล้วมีฉากเข้ากินกอดได้ปะไอฉากเข้าธนาคารกินกอดอะกอบบินแม่งน่ารัก ตอนนี้เควสซ้ายมือของเราคือให้เวกเดอะกอบบินก็คือปลุกกอบบินขึ้นมานะคะแต่ละคนไม่เคยดูอินเวสติเกต Hello? คราวเมอร์ลินเหมือนเป็นคำอุทานอะเมอร์ลินมันคือพ่อมด
สมัยก่อนอะ เสียงแหบ ไม่ตื่นเด็ก ว้าว It can't be. เป็นไปไม่ได้ก็ปิ้นบอก Just a moment. รอแป๊บนะ Ooh. ก็ปิ้นไม่น่ารักหนูชอบ Welcome to Gringotts ยินดีต้อน Wizarding. รับสู่ธนาคารกิงกอด Vault number 12, I presume. ครั้งที่ 12 ใช่ไหม Precisely. โอ้ใช่แล้วครับ The key? กุญแจล่ะ Your wife's portkey. กุญแจของมีอาจารย์ไง โอ้ใช่ This way then. ทางนี้เลย Stay close. อยู่ใกล้ๆกันไว้เนี่ยภาพเมียน เดี๋ยวรอเข้าฮอกวอตส์จะสุก After you. ไปก่อนเลยอาจารย์แม่งลืมเมีย Keep your hands inside the cart. แล้วก็เอามือไว้ในรถด้วยนะถ้าไม่อยากเสียมือไป เดี๋ยวมันจะพาเราไปตู้เก็บของ ตู้เก็บของวะจานตื่นเต้น อุ้ยอยู่เป็นเพื่อนหนูอ่ะอยู่เพื่อนหนูก่อนนะ ที่นี่มีตู้กี่ตู้เนี่ย In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. ตั้งใจ You'll แปล want to take a breath. สรุปปุ่มดาวหายเหรอ จริงจัง หายไปลำใจ That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall Experience the before, thief's have you? downfall Heard before. of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned Vault number shortly after 12 Gringotts was founded Vault over แปลว่า 4 เหมือนแปลว่า centuries คลังไม่ ago. ก็ตู้ It เรา resides ไม่ in เห็ the นอยู่ deepest part of the bank. บางคนอยู่ Settle ไหน in. ไง We've quite a distance to go. ใจเย็นๆเราจะถึงแล้วทำเสียงก๊อปปิ้นใหม่ Vault number. ตู้เลขอะไร Vault 12. ตู้12จ้ะ Momentous day. เป็นวันที่ดีมากเลยนะเนี่ย ใครกดสปอร์ตอุ้ยพี่อ๊อฟขอบคุณค่ะ On your way. เอ้ย ไปได้เลยพี่อ๊อฟขึ้นวันนี้เหมือนเป็น security guard นะเมื่อกี้ เหมือนเป็นแบบนายธนาคารคอยตรวจเช็คความเรียบร้อย Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the จานไอ้มือของก๊อปปิ้นนั่นมี And darker. มีแสง I ขึ้น saw ด้วย that นะ same แต่ glow จาน on the ไม่เห็น dragon's collar. Yeah, what was that? We were just Kui wondering like about na. that goblin back there. อ๋อเปล่า He แล้วแค่ watches คุยกันเรื่องก๊อป over ปิ้ the นตรงนู้น oldest น่ะ section of the bank. อ๋อก๊อปปิ้นตรงนู้นเหรอ Rarely เป็นเหมือน goes คน there ตรวจ anymore. ตาประจำแบงค์สักกะลินสวัสดีค่ะพี่อ๋อสวัสดี หายไปนานเลยนะเรา Here we are. ถึงแล้ว โอ้ When was the last time this vault was accessed? A ครั้งสุ goblin ดท้าย has ที่ been ตู้นี้ถูก stationed เปิด at คือ my ตอนไหน desk น่ะ for hundreds of years. ก๊อปปิ้นบอกว่าตู้ In นี้ that ถูกเปิด time, เมื่อประมาณ no one 100 ปี has ที่แล้ว visited นะคะ Vault 12. แล้วเราก็กลับ Until มาเปิดใหม่ today. อีกรอบหนึ่ง เขาก็เลยตกใจว่ามาได้ไง ร้อนมากเปิดแอร์เลยเต็งพี่กำมลสวัสดีค่ะ Vault 12. Thank you for your help. ขอบคุณมาก อันนี้เควสของเราก็ตามจานฟิกไป What do you suppose we should be looking for?
I'm not sure. เราตามหาอะไร Sir, จาน I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait! Best of luck. พี่เอกชัยสวัสดีค่ะ Professor? That was certainly unexpected. เหมือนตอนแรกจานจะถามกอบบิน Let me ว่า think. เราควรจะเอาอะไรจากตู้นี้ดี There must be something กอบบินมาตอบแค่ว่าคำแนะนำก็คือ Revelio, perhaps? เปิดแล้วก็ปิดแค่นั้นแหละ Revelio? เปิดแล้วก็ปิดแล้วก็ให้พวกมึงไป Yes, หา a กันเอง revealing charm. No time พี่ like แด the ดสวัสดี present. ค่ะ Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. เรียนคาถาว่ะเรเวลิโอชิดๆสวัสดีครับอันนี้เราเรียนคาถานะคะเรเวลิโอน่าจะมาจากคำว่ารีวิวที่แปลว่าเปิดเผยรวมกันแล้วเป็นเรเวลิโอน่าจะเป็นคาถาที่เอาไว้เปิดเผยสิ่งที่มันซ่อนอยู่อะเข้าใจปะ Revelio. เห็นปะ There. I saw something. จานผมเห็น Move เลย a ตรง bit นู้น closer and try ก็ again. ไปใกล้ๆสิแล้วก็รออีกรอบนึงได้จาน A รีวิ door. วคุณ Well, จะ that's a ป start. ระตู There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw จา on น the ประ port ตู key นี้มันมี container. แสงด้วยนะแต่ If จาน what ไม่ you เห็น can นะ see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the Folio, secret anak of this aloy. vault. Lead the โอไม way. วะเอ้ยพี่กันพลมาดีจานบอกให้เรานำทางไป Revelio. proceed into the vault Lumos! ดูมอสก็คือคาถาไป This ฉาย is no ordinary vault. I suspect นี่ we ไม่ will ใช่ need ตู้ to ปก earn ติ our ทั่ว way out ไป of here. What do you mean earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Moments later. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. จานบอกว่าให้อยู่ใกล้ๆไว้ว่าอันตราย ไม้ฟาดหน้าไม่ได้ NPC โถยกูจะเอาไม้ฟาดหน้า NPC แล้ว I see something up ahead. จานผม What เห็น is อะไร it? ตรงนู้นน่ะ That glow again. But on ไอ the แสง floor. ว่าบๆอีกแล้วจานแต่ว่าอยู่บนพื้น คือตอนนี้มีแค่เราที่เห็นแสงนะคะ แต่จานไม่เห็น ไม่ใช่แค่จานไม่เห็นหรอกคนอื่นก็ไม่เห็นกระถาไฟฉายดิดระเบิดไม่ได้เข้า What อะค่ะ happened? เกิดอะไรขึ้น When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground พอ was ผมไป swirling ที่แสง about. ว่าบๆแล้วเหมือนมัน Are you มีอะไร all right? โผล่ขึ้นมาน่ะ Yes, sir. I'm fine. ผมไม่เป็นไรจาน You ผมส seem to บาย have มาก caused the floor to change. เหมือน That นายจะ statue. ทำให้พื้นเปลี่ยนไป What นะ statue? รูปปั้น I see some รูปปั้น sort of อะไรน่ะ statue, but only as a reflection in the floor. คาถาก็มันคือไฟฉายอ่ะ I am late Where have you ใบหน้าที่มีรอยยิ้มกว้าง Thank you เด้อพี่เนสวัสดีค่ะพี่แปซิฟิกขอบคุณค่ะ There must be something to that หยุด reflection หยุ you're ดดู seeing. หนูแปลก่อนดิหนูรู้สึกสนุกมากเลยนะ แต่ว่าหนูยังไม่ชินว่ะเดี๋ยวเราจะใช้รีวิวกัน Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. ฉันคิดว่านี่คือสิ่ง It ที่ is. นายเห็นบน The พื้น reflection's นะ still there, but the statue's positions don't match. Wait, when you moved, the reflection turned in the พอ direction of จา the นข light. ยับไอตัวเงาสะท้อน Perhaps มันไป you ตาม should ทาง cast จานเลยนะ Lumos. แล้วจานก็บอกว่าเราอาจจะต้องไล่คาถาลูมอสนะคะเพื่อให้รีเฟกชันมันเคลื่อนreflection แปลว่าเงาสะท้อนบนพื้นไม่ใช่บนพื้นหรอกตรงไหนก็ได้ Lumos. Well done. Now the Yeah, reflection's Mark. turning towards me. Does ตอนนี้ follow แสง the สะท้อน light. มันหันมาทางผมและจาน Look out! ระวัง Protego. ใช่ระวังโปเตโต้ Dispenso. Levioso. Deposo. Deposo. Exposo. Levioso. อย่าอยู่เวท
มินินะใช่ไหม น่าเล่นดีไปทำงานก่อนนะกระตุยใบหน้ายิ้มยิงฟันพร้อมดวงตายิ้ม เราต้องกดโปรเทคโบอีกรอบเนี่ยพ่นกระถารัวๆเช็คหนังไฟก็ทอนอะไรอ่ะ Stay close! อยู่ใกล้ๆกันไว้อาจารย์บอก เมื่อกี้ใครอ่ะ ไม่ใส่ชื่อด้วยอ่ะ100 ดวงขอบคุณนะคะทำงานสู้ๆนะ ใคร Professor! อ่ะ Professor Fig! จานหายไปไหน where are you? จานอยู่ไหน This isn't good. Where am I supposed ดู to ไม่ดี go? แล้วฉันต้องไปทางไหนวะเนี่ย เสียง What's เหมือนเด็ก happening? หาพ่ออ่ะ The wisps of magic seem to be leading me somewhere. ดูเหมือนกับว่าแสงนี้ก็เราจะพาผมไปที่ไหนสักที่แล้วเนี่ย เราต้องตามแสงไปเว้ย Lumos. โอเฟสสือหายไปไหน เนี่ยพอมีทิปมีลูกเพจก็ชอบส่งดาวแบบไม่ใช่ส่งดาวดิโดเนทมาแบบไม่ใส่ชื่อแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าใครอะเป็นปริศนาให้หนูใครเลย Lumos. ลืมหมด Ah, that's where they're leading me. Go again. อู้ไอแสงว่าบๆนั่นอีกแล้ว ตอนนี้เควสของเราก็คือ activate the statue ก็คือเหมือนกับว่า activate ไอตัวลูกปั้นทั้ง3 อันนี้ก็คือ Revelio. I suppose I'm on my own this time. โอ้ดูเหมือนฉันต้องจัดการเองว่าอะไรอันเนี้ยใช่แล้วเต็งพี่เอกสวัสดีค่ะ ก็จานไม่อยู่มันก็ต้องเล่นเองอะไรมา Lumos. ไปฉาย เอ๊ะไงต่อ Revelio. Lumos. Yeah. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. รู้สึกว่าจะไม่มีทางเลือกแล้วแหละ Need ฉัน to ต้องจัด align การ the ด้วยตัวเองแล้ว statues with their reflections. อันนี้เขาสอนเราใช้ Stupefy ทุกคนเป็น Counter Attack Morning ค่ะเราจะยอมให้ลูกปั้นตีรอบหนึ่งจะได้ผ่านตรงนี้นะเยี่ยมอะไรอ่ะ Stupefy โปเตโต้หาจานก่อนจานหาย Lumos. ไปฉายอย่าเอ๊ะสวัสดีค่ะคุณเม่นตุ๋ยใจเย็น อยากไปเลือกบ้านแล้วอะจะใกล้ถึงแล้ว ไปหาจานก่อนจานแม่งหนีปล่อยผมสู้อยู่คนเดียว จานอยู่ไหน จานไหนจานวะ จานอ้าวชิบหายจาน Revelio. พี่นัดจานหาย พี่เต้ยสวัสดีค่ะ Investigate อู้ Uh,
There you อู้ are. อยู่นี่นี่เอง How did you? ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยโหจานปล่อยกูสู้อยู่คน What เดียว is this place? I don't know. ไม่รู้เหมือนกันจาน แต่ผมเจออันนี้มันลอยอยู่อะ Basin. That is no mere basin อันนั้นไม่ใช่เบสินมันคือเพน That is ซี a ฟ pensive เอาไว้ดูความ for จำ viewing memories. I wonder, ฉันสงสัยว่าอ่าฮะหยอดเลยละกัน follow my lead. ตามจานมา อันนี้มันกำลังจะลงไปดูความทรงจำของหนึ่งนี่จานเล่นปล่อยโซโล่ไรจ้ะAll is in place. ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว Perhaps too กด well. คีย์โดนซ่อนมาหรือยัง I อย่า wonder if the path we've created may be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. อยากแปล Your ไม่ทัน ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. เหมือนกับว่าเขาสร้างทางนี้ขึ้นมา ให้พ่อมดแม่มดที่แบบ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะที่มีพลัง powerful อ่ะถึงจะแบบนั่นแหละเข้าใจปะเข้า That's ใจ what you're seeing. The glow. นั่นคือสิ่งที่เธอเห็นเหรอไอแสงวาบๆนั่นน่ะ ใช่แล้วจาน Astonishing. Can I see magic? ผมเห็นเวทมนต์เหรอจาน Traces of an ancient magic, to be precise. มันคือเวทมนต์ที่ศักดิ์สิท The ธิ์ magic นะ that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were. It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. มีคนกำลังมา Who were they? I มา don't เป็นใคร know. กัน But ไม่ sir, รู้เหมือนกัน you shouldn't แต่ว่า be- คุณไม่ควรเข้าไปนะก็ปิ้นเมา I was right. ฉันว่าแล้วแรงล็อก Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. เวทมนต์โบราณ And why are you here? No need ทำไม for อยู่ที่ that. นี่ Just โนไม่ต้องสู้กัน give me whatever it แค่ is เอาอะไร you มาให้ found ข้า here and สิ่ง let ที่เจ้าเจอนะ bygones be แล้ว bygones. เราก็ไม่ต้องใช้กำลังกัน Sir, ท่าน they ครับ had the key พ to วก the เขา vault. มีกุญแจเข้าคลังนะ Choose your next words พูดอะไรคิดดี wisely. ๆนะ I only meant that the instructions to Vault สวัส 12 ดี were กินดา quite clear. ไปหน้างานก่อนเจอกันครับ Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key. การกดละครเราก็เดินขอบคุณครับ I have no patience for traitors. ฉันไม่มีความอดทนให้กับพวกทรยศแล้ว Where were we? และตอนนี้เราอยู่ที่ไหน I'm กัน not giving you anything. ฉันจะไม่ให้อะไรแกสักอย่าง Well, perhaps your young งั้น friend เพื่อนของแก here คง will ช่วย be ได้มาก more กว่าสิ helpful. นะ วู้ อันนี้เหมือนจะเป็นการเดียนที่มันเป็นตัวพิทักษ์ในเส้นนี้ปะใช่ไหมหวยออกอะไรไม่รู้เลยค่ะ เขินเว้ยเขินแล้ว ใครอ่ะ ขอบคุณดาวเดอร์ขอบคุณดาวเดอร์ว่าขอบคุณโดเนท
อนพี่นัทอยู่ปะวะ อันนี้มันคือการเดียนปะผู้พิทักษ์ของไอ้เส้นนี้ Are you all right? เป็นอะไรไหม Fine, sir. ไม่เป็นไรจาน I've never seen so powerful a ฉันไม่เคยเห็น goblin. เวทมนต์ที่มันทรงพลังขนาดนั้นมาก่อนเลย Totally unaffected by my magic. Where are we? เราอยู่ที่ไหนกัน It can't be. เป็นไปไม่ได้ It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability. ขอบคุณค่ะใช่ค่ะผมดาวหาย ส่งทิปมีไปก่อนนะ Come, มานี่ we have a sorting เรา ceremony ต้อง to ไป get ร่วม to. พิธีกันน่ะ เดี๋ยวจะไม่ทัน ขอบคุณนะคะซัพพอร์ต3 คนนะนี่ Hogwarts It's a Hogwarts ปิกาจูด้านในคนละเกมอันนั้นโปเกมอน อันนี้ Hogwarts Legacy .e-games เลือกบ้านกี่รอบก็ได้บ้านเดิมอยู่ดี แต่หนูก็อยากอยู่เลเวนคอร์นะ บ้านมันสวยดี แต่สลิทลีนบ้านแม่งหม่นกระตุกรอตรงนี้กระตุก Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. โอ้เยี่ยมเลย เราพลาดงานพิธี I'm ไปแล้ว no นะ expert, but that seems more. ฉันก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะ แต่แต่งตัวอย่างนี้เหมาะสมกว่า I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the พี่ปอสวัส ministry. ดีค่ะ They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For เรา the ต้องบอกคน moment, อื่นนะ I ask เรื่อง that แร you ง keep ล็อก all แล้วก็ that's อะไร happened ที่ this เกิดขึ้น evening กับจอร์จ between you and me. Of course, sir. เอาแปลไม่ทันแล้วกู Ready for the sorting ceremony? พร้อมร่วมพิธียัง จานบอก เรเวนคอร์บ้านสวยอ่ะ แต่หนูก็ชอบซิลิทลีนว่ะแม่งเท่ ตรงนี้จะกระตุกหน่อยๆ เหมือนมันกินสเต็กเยอะ Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself เตรีย to มตัว meet ให้ดีแล้วก่อนที่จะเจ the อเฮดมาสเตอร์ headmaster. Fig, Fig nice of you to join us. ดีมากที่มาร่ว The มกับเรา sorting ceremony is งาน over. พิธีจบแล้ว มันพูด It ยากนะ seems the goblin problem Enough. has... ก็บินมีปัญหา Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly พอก็ losing บิน whatever อีกแล้วเหรอ patience I had หมด left. เวลาจะรับข่าวลือแล้วปิกเลิก If พูดอะไร you're บ้าๆที lucky, we might still be able to get you sorted ถ้า this นายโชคดี evening. พอเราอาจจะทำพิธีต่อได้นะ ไปนอนก่อนรอ I'll กัน be ดิ in touch. อ้าวชิบหาย A few moments later. เดี๋ยวติดต่อไปนะ ฝันดีตื่นนะเกินฝันดีครับกิฟฟินดอร์ไม่เอาไม่อยากเป็นเด็กดีไอ้เหี้ยอะไรกระตุกอะไรเงี้ยพี่แฮดสวัสดีค่ะ Professor Weasley. Professor One more to Weasley be sorted. เรามีอีกคนที่ต้องจัดการ Welcome. พี่แฮดสวัสดี You're ค่ะ just in time. Have a seat. ยินดีต้อนรับ มาได้ทันเวลาพอดีเลย นั่งเลยจ้ะไม่เอากิฟฟินดอร์เออ Ah, yes. A bit older than the แก่กว่า others, คน aren't อื่นนะ you? เนี่ยใช่ไหม อายุเย You อะ come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. เขาถามว่าให้เราเลือก2 อย่างไหนดูดิ ปรับหน้านี่กันลูกเพจจะได้เห็นไปอยู่นี่ มันมีให้เลือก2 อย่างคือ I can't wait to start class ก็คือไม่ไหวเลยจะเรียนกับ
ไม่ไหวแล้วที่จะผจญภัยทุกคนน่าจะรู้ว่าหนูเลือกอะไรอันที่สอง I'm looking forward to exploring Hogwarts ผม and the ต้อง world การผจญ beyond ภัย the ใน castle ฮอก and วอต grounds. ส์แล้วก็เวทมนต์ต่าง Indeed. Much can be gleaned by Nah, ini having makin an nak macam adventurous baik dengan ni, ya. spirit. But your professors have a great deal to teach you as well. ๆทำงานไม่เอาล่าง I wonder. ฉันสงสัยว่า ฉันเจอบางอย่าง I ในตัว detect เธอนะ something in you. A certain เซน sense ส์อะไรบางอ of ย่างมันคืออะไร what นะ is it? พี่ศิรวัตรสวัสดีค่ะทำหน้าเหมือนตัวเองเหมือนตรงไหนมีแดริ่งก็คือความท้าทายแล้วก็คิวเลียสอันที่สองก็คือความอยากรู้อยากเห็นอันนี้คือ loyalty ความจงรักภักดีกับ ambition ความทะเยอทะยานอยากลองเลือกแดริ่งว่ะแต่ปกติเราเลือก ambition ลองปะผจญเพลิงเหมือนกันไหมเอวาอยากลองเลือกแดริ่งโน่คิวเลียสไม่เอา Is it ambition? I may seem single-minded, but it is important to go after what you want from life. มันคือความทะเยอทะยานหรือเปล่า Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. บ้านบางแคบ้าง I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. บางทีนายอาจจะเหมาะกับบ้านซิลิทาลีนนั้นเนี่ยอยากได้ซิลิทาลีนแต่ว่าเลเวนคอร์บ้านมันสวยกว่ามันหรูหรากว่าได้เห็นปะถ้าสมมติเราไม่พอใจบ้านที่ได้อะเราก็ออกไปเลือกบ้านเองได้เพราะว่าแต่ละบ้านข้างในมันไม่เหมือนกันเปดาน้องก่อนไม่ไปทำงานขอบคุณค่ะแต่เลเวนคอร์มันก็สวยอะอยู่ซิลิทาลีนนี่แหละลูกเพจอยู่ไหนดิอยู่นี่ก็ได้วะไม่เว้ยคือส่วนตัวหนูชอบซิลิทาลีนแต่ว่าหนูไปดูใน YouTube มาบ้านแต่ละบ้านข้างในพวกห้องนอนอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันแล้วเลเวนคอร์แม่งสวยเป็นสีฟ้าแล้วแบบหรูอะหรูลามาเห่าอะเข้าใจปะเลเวนคอร์ house no for intelligence security and wit ถ้าเลือกแดริ่งก็จะได้กริฟฟินดอร์เลือกเธอได้ไหมคองเปรมหาเรื่องถ้าเราเลือกแบบ loyalty เราก็จะได้ฮัฟเฟิลพัฟแต่ถ้าเราเลือกI detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. ชูสิพี่ที่ว่าสวัสดีค่ะYou belong in Slytherin. นายได้อยู่บ้านสลิทลีเลยก็ตุกหวายบ้านงูไต้อยู่บ้านไหนได้เล่นยังชอบงู Oh, and one more thing. อีกอย่างหนึ่ง Due to the นะ unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's ปีนี้ Quidditch เราจะ season ไม่มี has been การแข่งควิดดิช cancelled. Enough. It's not as though I've banned flying altogether. But don't tempt me. You are here to focus on your พว academic กนายมาที่นี่ futures. เพื่อตั้งใจเรียน I'm sure you will have plenty to do before แล้วพ classes รุ่งนี้ begin ก็มีคลาส tomorrow. ด้วยนะ I said, I'm sure you all have plenty to do before ฉั classes นพู begin ดว่าพวก tomorrow. นายมีอะไรให้ทำก่อนที่คลาสจะเริ่มลุกกันได้แล้วไอสัตว์กระตุกอยากอยู่ Quite กริฟ an ฟินดอร์ entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir.
As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. อยากอยู่กิฟฟินดอร์แต่ไม่อยากเล่นกรรม As Deputy มันไม่ติดหรอก Headmistress, เชื่อ it ดิ is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. ไม่เข้าคัดซีนนี่ไรกินสเปคทุกรอบ It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. วันนี้เขากำลังจะพาเราไปดูห้องที่เราได้อยู่นะฮะ I suspected as much. ถ้า This หนู is จะ the ส entrance กีวัน to นี้ the ทำงานวะ Slytherin common room. In แม่ order มัน to กระตุก enter, ตอน one คัด must ซีน simply เว้ย state ต้อง the ไปตั้ง correct ค่าใหม่ password. Aspiration. เชิญจ้ะ Very well. Aspiration. aspiration Well done. เยี่ยม Now, มาก go on in and get some sleep. เข้าไปข้างใน You แล้ว have ก็ a ไป big นอนพัก day ผ่อน ahead of ได้ you แล้วแหละ tomorrow. พรุ่งนี้ I shall be เธอ back มี in อะ the ไร morning ต้อง to ทำอีก collect เย you อะ for your first class. แล้วฉันจะกลับมาตอนเช้า You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. หวังว่าเธอจะenjoy กับคืนแรกในฮอกวอตส์นะ นอนหลับให้สบายล่ะพี่วีรวัฒน์สวัสดีค่ะ ขอฟันวู้ Looks like everyone's gone. Better head to the นี่กู common นอน room. ตื่นสายแล้วเนี่ย ทุกคนไปหมดแล้วลูมอสเอาไล่คาถาไม่ได้วะไฟโยคอมมอนรูมขอแอบอู้เก่ง I suppose เมื่อวาน some โอทีเป็น introductions ไง are in บ้าง order. ตอนนี้เควสก็คือให้เราแนะนำตัวกับเพื่อนๆนะคะ I suppose. No. อันนี้คือซอโลเซบาสเตียน Did you see the way that วิหล่ออะ Can I help you? มีอะไรให้ช่วยไหม Oh, you're the new fifth ผู้ year. นายคือนักเรียนใหม่นี่ I'm Sebastian ฉันเซบาสเตียน Welcome to Slytherin. ยินดีต้อนรับ Thank สู่ you. สลิทลีน Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all ดี right. ใจนะที่นายกับจานฟิกปลอดภัยดีนะเอามันเขารู้ว่าเรื่องราวที่เกิดมาก่อนหน้านี้เราโดนอะไรมาบ้างนะคะ มันน่ากลัวมากกับมันน่าตื่นเต้นตอบว่าอะไรดี ตุ๋ยคือผู้หญิงใส่แว่นพี่เลนสวัสดีค่ะ It was exciting มันน่าตื่นเต้นมากเลยนะ It was dreadful, certainly, but quite an มัน experience ก็น่ากลัวนะ nonetheless. แต่ว่ามันก็น่าตื่ Interesting นเต้นอยู่นะ perspective. How Mum did mong you and nai Fig di na manage to escape? It's all still ฟิ a ก bit of a ทำให้นาย blur, ออก to be มาได้ honest. ไงน่ะ Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. ฉันไม่ได้อยากกดดันนะ นายให้ตัวเองดีแลกก่อนเถอะ เราคุยกันทีหลังก็ได้เขายังไม่อยากคุยกับเราตอนนี้นะคะ เราถามเขาว่าอะไรดี เมื่อกี้นายอ่านอะไรอยู่ กับนายซูมิดอยู่ อยากรู้อะถามเดี๋ยวจันติ๊กจันฟิก What book were you reading? A spell นาย book อ่าน I หนัง picked up สือเลยน่ะ has a few interesting things, หนัง but สือเกี่ยวกับเว not ทมนต์ exactly น่ะ what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. หน้าเหมือนตายด้วยตัวนี้ ไม่คุยแล้ว It was nice meeting you, Sebastian. I'll let you get back to your book. Nice meeting you too. Good luck today. ยินดีที่รู้จักนายเซบาสเตียน เจอกันทีหลังนะ ไปหาคนต่อไป I wouldn't do that if I were you. เฮียบ้านแม่งหม่นหมองชิบหายบ้านนี้ วิเทย I think I heard one. ฉันว่าฉันได้ยินอะไรสักอย่าง Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new fifth year. ฉันว่านายเป็นนักเรียน I'm ใหม่ใช่ไหม ominous. ฉันออมินิส Ominous Gaunt. ออมินิส Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. memorable more like terrifying I do like to make an entrance Well, if I'm going to make my mark here, I had to start right away. You're definitely in บ้าน the หนู right ต้องเป็น house. ห่อเหี่ยวหน่อย Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here, though I doubt you'll need it. มีอะไรช่วยก็บอกนะเขาบอก Did you suspect you be in Slytherin Do mermaid absent to appear outside the common room Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly.
My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. อันนี้เป็นเด็กมีปัญหา Unfortunately, most of his เด็กไม่ชอบ descendants พ่อ do not fall far from that tree. ไปไหน Thank you, Ominous. Very nice to meet เชิญห่อ you. เหี่ยวต่อไป Pleasure was all mine. Don't be a stranger. มีอะไรก็บอกฉันได้นะ ได้เนี่ยมาบอก หาคนสุดท้ายเลย Might want to think that again. Ugh, not going to move there, are you? นายจะไม่ขยับอันนั้นใช่ไหมน่ะ ดูวันนี้นะ Don't say I didn't warn you. อย่าพูดนะว่าฉันไม่ได้เตือนนาย ไงล่ะบอกแล้ว You should have listened to me. I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My เสียดาย skills ใน in ที่ a ฉัน room ไม่ได้ are อยู่กับนายว่าฉัน legendary. สามารถฆ่าไอ้มังกรนั้นได้น่ะไอ้เฮียขี้โม้ชิบหายผู้หญิงคนนี้ใครอะโฟมดเหรอครับ เด็กมีปัญหากับเขาบอกว่าฉันเชื่อเมด้าถ้าฉันอยู่กับพวกนายนี่ฉันคงจัดการมังกรนั้นได้ เราตอบว่าไงดีตอบว่าเราจัดการสิ่งนั้นได้ไม่ต้องมายุ่ง We handled it. And I think you're underestimating the nature of ฉัน a ว่าเธอประ dragon. เมินความสามารถมัง A ก broom ร would นั้น have been ต่ำไปนะ kindling. มันโหดมากเลย Not the way I fly. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Do you fly a lot? Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. ยูซอฟบอยเหรอ Are you a keen wizard chess ทรงเหมือนเฮอ fan? ร์เมโอนี่เลยทรง You knew that boy was going to lose the match. Not really. ตอบว่า Much too หล่อน sedate อย่า a โม้ pastime for me. Also, it's simply not that challenging. อารมณ์เหมือน The moves are เฮอร์เมโอนี่ always ภาค so แรกอะ obvious. แม่งโม้ไปเรื่อย Why does no one else see it? Farewell then Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Is the new 5th year Slytherin in here? โอ้ Professor นักเรียนใหม่ Weasley's มานี่ waiting เหรอ for you just by the stairs. ศาสตราจารย์เวสลีย์รอนายอยู่น่ะ แต่เขาให้เราไปหาจานเวสลีย์ผู้หญิงคนเมื่อกี้นะคะจานอยู่ไหนวะ Outside the common room นี่ไง Good morning. I trust you're ready for your Good first day at morning ฉัน Hogwarts. ว่านายพร้อม I've สำ been หรับวัน dreaming แร of ก this แล้ว day นะ for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your บอกว่าเรามา classmates เข้าเรียน and ช้า not เรา fall ต้องตามหลัก behind. สูตรอีกเยอะเลย Especially ฉะนั้น as ก็ you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls. Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of จาน Magical วิสลีย์ Education เพื่อน at the พี่บอกว่า Ministry, นางเป็นต้นตระกูล we've ของพ่อ devised ของรอน something extraordinary to ensure your success. ชั่วร้ายแต่จานวิสลีย์เราก็ต้องเจอกันทุกคนอยู่แล้วปะสมมติไม่ว่าเราจะไปอยู่บ้านไหนอะ What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable หัว resource. เฉีย Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? หัวเฉีย Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. เดินตามฉันมา This way. ทางนี้ I can appreciate Hogsmeade all year round. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be เขาให้ alert ไกด์ to เรา your มา surroundings.
เหมือนเป็นอ๋อ The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. จัน Do keep up. Why don't you cast Revelio on ทำ that ไมนายไม่ไล่เลยเบ statue ริ and โอ see what ล่ะ details the field guide can provide? Revelio. โอ้ฟิลไกด์เพจ collect รูปปั้นเนาะ receive อะโอเคเห็นมีรูปเพจบอกว่าเกมนี้เควสมันเยอะจริงปะดูหน้าตาจริงจังเปล่ากำลังอ่านภาษาอยู่กำลังงง This is your wizarding level XP earn from challenge increase your level and power อ๋ออะไรอะCollecting your first guide page unlock a new challenge category. New challenge you unlock to all your adventure will appear here. อ๋อเหมือนเควสบอกพี่เบนสวัสดีค่ะเหมือนสะสมไปเรื่อยๆเพิ่มเวลอะไรอย่างงี้ป่าววะ Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle.จานพาไปไหนเนี่ย Good timing. เวลาดี Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. ไอฟิลไกด์นี่ก็เหมือนเป็นคู่มือแนะนำในเกมได้เลยเนี่ย You discover a full frame fast travel point อ๋ออันนี้เป็นเหมือนที่เอาไว้เหมือนเทเลพอร์ตปะ You can open the map at any time to fast travel to any discover full frame โอ้ Hogwarts is divided into a main areas website Select the grand staircase region to continue อันนี้เหรอใช่ไหมหาไปห้องนอนบ้าหนูกำลังทำความเข้าใจอยู่ไอ้ full frame นี่คือ represent frame you have discovered including your own house common room อ๋อมันมี2 อันโอ้จะจาม โอ้ยคือไฟสีเขียวกับไฟสีเทาโอ้ยไฟสีเขียวก็คือ represent frame you have discovered including your own house common room ส่วนไฟสีเทา review the location of undiscovered frames ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็อะไรวะThe right side of the map is where you find academic point interest including the astronomy tower library and greenhouseเรเวลซ่าพี่สุเมธสวัสดีค่ะ Select the library and next region to continue Use AD to rotate the map fast to travel the central เอ้ยรูปเพจซอยข่อยอันนี้มันเหมือนเป็นไอ้นี่ปะใช่ป่ะเอาไว้เดินทาง full frame โอเคอ๋ออันนี้โรเทตได้อันนี้ซูมได้สงสัยต้องไปดูที่เขาเล่นกันก่อนแล้วมั้งนี่ Quite the time saver.
These stairs lead directly to Central Hall. Follow Professor Weasley You can get Fast almost travel anywhere in the castle มัน quickly เหมือน from เป็น Central เทเล Hall. พอร์ตว่าพี่นัทเดี๋ยวเข้าห้องน้ำกับปวดฉี่เหมือนเป็นจุดเช็คพอยต์แต่ละจุดให้เราต้องออกสำรวจพอเวลามีเควสใกล้ๆตอนนั้นก็วาร์ปไปเอาอ๋อนั่นแหละใช่ไหมขอบคุณครับงั้นอารมณ์ก็คล้ายๆพวกเทเลพอร์ตเอาไว้เดินทางง่ายๆนะไม่ถ้าบ้านเลยโดนคอน่าจะสดใส Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Can you tell me more about Charm class? What exactly is Defense Against the Dark Arts? You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain, and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. ใช่เหรอข้อเสียทะเลทลายอะวะจริงเหรอทำไมอะเพราะอะไรอะเหมือนเราแดนไปทั่วอย่างเงี้ยนะ Enjoy many a butterbeer อ๋อ Hogsmeade นี่เหมือนเป็นที่เอาไว้สังสรรค์เลย Hogsmeade Can you tell me more about Charms class? What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. ไหนพี่นัทบอกว่ายังไม่เล่นไงทำไมรู้เยอะจังวะเดี๋ยว He's ไป a ดูมา clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. Thank you Professor Thank you, Professor ไป Weasley. ละจา A น lot to absorb on your first จานเลิ day, กพูด and ผม you จะไป have ตาม much ทาง to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, อ๋อดู Professor. อะไรเพื่อน He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and โอ้ an จานพูด extended ยาว trip. ชิเป่งเลยพอแล้วจะเดิน We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I ตอน shouldn't นี้ say เขากำลัง more. พูดถึงเรื่องที่เกิดก่อน Exploring มาฮอกวอตส์ ruins? นะคะ Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. จานปิกมา Speak แล้ว of ว่ะ the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of เขากำลังชม spellcasting. จานฟิกว่าสอนเราได้ดี I'm มาก afraid เล I ย can't take all the credit there, Professor. They've a เขินจังเลย rare ขอบใจนะ Professor aptitude for magic, it seems.
Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. เขาบอก Thank you. ศาสตราจารย์วิสลีย์บอกประมาณว่าเราไปเลือกทางที่แบบ Good luck today. มีมัง And กรอ remember ยู่อะไร to เงี้ย use your field guide. แล้วอาจารย์ฟิกก็บอกว่าเปล่าเราไม่ได้เลือกทางนั้นเลือกเรามากกว่า Invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom โอ้ยเรา after พูด you've จะเดิน attended both classes today. And A few moments ไป later. พูดมากคุยกับอาจารย์ฟิกก่อนได้ It's good to see you, Professor. And ดีที่ได้เจออาจารย์นะ I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about นายกับอาจารย์วิสลีย์ได้คุยกันเรื่องไอ้ซากปรักหักพังนั่นด้วยใช่ไหมเราบอกเขาดีไหมอ่ะเราเป็นเด็กดีอ่ะเราก็จะบอกอาจารย์ว่า She caught me off guard. ใช่ผม I พูด didn't tell her แต่ anything ว่า else ไม่ได้ about บอก our อะไร travels เยอะ there. ขนาดนั้น I นะ will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time, and she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. ทำไมเหมือนอาจารย์ฟิกไม่ค่อยอยากให้เราบอกเรื่องที่เกิดขึ้นกับอาจารย์นี่วะเวสลีย์เป็นแบบ Defense against the dark arts class Main quest completing main quest Tag quest มันคือ quest เหรออันนี้นั่นดิแล้วหนูต้องไปหาดูที่เขาสตรีมก่อนเราก็จะได้เล่นไม่งงด้วยอันนี้ก็ต้องมานั่งอ่าน This class is anomalous. I may need to use the charm compass in the field guide to help me find the way. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Go to charm class. So เฮ้ยผิดทางเฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวทะเลเดี๋ยวผิดทางกูต้องไปทางนู้นไม่ได้ตามไอ้นู่นไป This way ชามคลาสว้าวอุ้ยออกมาข้างนอกแล้วเฮ้ยกิ้งได้ด้วยเราจะกิ้งไปอย่างงี้ชิวก้าสวัสดีครับพรุ่งนี้นะตีแทลลี่อยู่อ่ะไอ้กิ้งมาเฉิดหลงเลยแต่
อุ้ยมันมีผีลอยรอบๆด้วยเหมือนในหนังเลยชอบอ่ะอันน่ะขอโทษ Professor Ronan ทะเลาะอะไรกันวะจัด We sometimes have to remind him to finish the lesson. เควสกด F to begin Here behind you there is an open seat มา here นั่งตรงนี้สิตรงนี้ว่างนะขับใจ Hello I am Nettie ฉันเนตตี้ So นายเป็นนักเรียนใหม่แน่ๆเลย นายเคยเจอศาสตราจารย์โรเนียนยัง ศาสตราจารย์นาว Shall we begin? เริ่มกันได้ยัง Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a ไม่ทิ้งให้เว crucial ลาไปเล่ year นเกมอื่น in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. เหมือนกำลังจะได้เรียนคาถาแรกเลย Everyone, ว่ะ please ใช่ป่าวะ open your textbooks เอ้ยถ้า to ตุ๋ย page เล่นอะไรผิดบอกได้นะ 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference อีเลวิดสวัส between ดี the ค่ะ incantations of the color change and growth charts? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. ถึงว่า My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. จำเนียงเหมือนคนอินเดียเลย Do you even remember how to perform a basic summoning charm? พวกนายจำวิธีการไล่คาถาเบสิกชาร์มได้เปล่า Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank ไม่ได้ you. ว่า เครื่องดื่มร้อนใบหน้าที่มีดวงตากับปากเป็นรูปเงิน ปากเป็นรูปเงินยูพักคาถาอะไรอะแอคิโอตอนนี้เรากำลังจะได้เรียนคาถาแรกในฮอกวอตส์ค่ะทุกคนขอบคุณนะเจสกี Steady your van with mouse อ่ะโอเคแอคิโอคือคาถาอะไรวะแอคิโอ A few moments later. อู้คาถาแก้ของ That is not bad นั่นสุดยอดไป You เลยอะ are a swift learner. นายนี่เรียนรู้ไวมากเลยนะ I see a lot of potential, ฉัน but เห็น remember, ความสามารถนายเยอะเลย Potential is nothing without practice. แต่จำไว้นะถึงนายจะเก่งขนาดไหนก็ต้องฝึกซ้อมอยู่เรื่อยๆ Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. ตามฉันมาเขาบอกว่าเราเก่งแต่ก็อย่าลืมฝึกฝนนะเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องฝึกบ่อยๆเหมือนกูโดนหลอกด่าอุ้ยตื่นเต้นมันมีคาถาคูซิโอให้เรียนนะวะเอาวดาเคดับว่าอะไรเงี้ยI've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? อุ้ยน่าซิม So why don't we have our newest students start us off? ทำไมเราไม่ให้นักเรียนใหม่เริ่มก่อนล่ะเอากูก่อนเหรอทำไม Why me bro โอเคกูก็ได้ Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? เขาบอกว่าคา Now, ถา I could keep talking about theory all day, but practice is the จาน best บอกกูพูดได้ทั้งวัน Show us จานเลิก how พู it's ด done. คาถาอาคิโอเป็นคาถาที่เหมือนดึงของเข้ามาหาเราอะอเมซอน
กินอเมซอนเหมือนกันเลยจานพูดมากว่ะ Summoning Sharp Macchio Pull Target Closer to the Cluster พูดไง Accio. Yeah and then Excellent. Stay focused. มันต้องดึงมาเหรอดึงไงวะเชี่ยกด Very good. Happens to the best of us. เฮ้ย Splendid. Don't lose your composure. อ้าวพี่เฟล Very good. Points อัพ to การ์ดจอ Slytherin. แต่เวลาเข้า But คัด there's ซีนบาง certainly ครั้ง no มันก็กระ sport ตุก in อยู่ playing แล้ว without ก็ some ไม่ได้ friendly แย่มาก competition. สวัสดี Miss ค่ะ Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? เอาอีกแล้วให้ชาเลนจ์กูอีกแล้วนักเรียนใหม่เริ่มก่อนทุกงาน You'll be the blues just as จาน before, ไม่ and กิน Miss เบียร์ Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. เอ๊ะเขาให้เราแข่งว่ะเยลลูHere we go ก็ไม่เท่าไหร่นะงั้นน่ะ There we go. อ๋อดึงมาให้อยู่ในแท่นเหรออ้าวแล้วหนูก็ดึงลงมาเฉยเลย แล้วกดปล่อยยังไงวะ I know everyone. มันกดหยุดยังไงอะ But try not to be หรือกลัวมันหล่น nervous. ลงมาเดี๋ยว You แพ้ are ไม่ doing เอานะ quite well. กดหยุดไงอะ4เหรอหรือกดเล็กหรือกดคลิกเมาส์บอกก่อนเดี๋ยวเสียคะแนนก็ว่าทำไมดึงลงมาข้างล่างตลอดเลยวะกดให้มันหยุดยังไง Do not think I will start going easy on รู้ you now. แล้วไอ้นัตตาทรายรอก่อนรอลูกเพจตอบก่อนถูกอ๋อนะลองเองก็ได้ปะขอดูอ๋อสกอร์อิงสีฟ้าคือเยอะสุด Not exactly your typical lesson. Accio. Not that I mind. มันกดหยุดยังไงอะ Stay focused. Let us see this. มันต้องดึงยังไงวะกดหยุดยังไงแล้วมันไหลขนาดนั้นน่ะ Phew. มันดึงยังไงให้มันหยุดอ่ะ I know everyone is watching, but try not to be nervous. Oh, You are football, doing quite well. เพราะว่าเวลาหนูกดเลข4อ่ะคือการไล่คาถาใช่ไหมไม่ก็กดเลข4คือการไล่คาถาเว้ยกดเสร็จปุ๊บหนูก็ปล่อยเลยมันก็อะไรวะต้องไปดูสตรีมชาวบ้านแล้วแหละ Accio. อ๋อเข้าใจแล้วรู้เลยกดจัมป์ไม่ได้ปล่อยเมาส์กดไล่คาถาซ้ำทุกอย่างมันต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองลูกเพจไม่ตอบถอยแต่ถ้าไม้แรกพี่ไม่พลาดพี่ชนะไปแล้วโน Nicely done. โอ๊ยเอาใหม่เมื่อกี้ผมไม่รู้โหแพ้เลยไม้แรกพลาดว่ะโซแซด Let us make this a bit more interesting, ไอ้ shall แห we? ละจานจะมีชาเลนจ์ให้เราอีกแหละให้แกโหไอ้สัต I ว์ think we are well past interesting at this point. มีกล่องมาบังด้วยว่ะ I'll say. Enough chatter. Easy. Focus now. You will need it. พลังแห่งการโฟกัส This round settles it all. เราต้องระวังกล่องไม่ให้โดนถ้าโดนกล่องแล้วก็หยุดไงล่ะกาดอุ้ยThere we go. There we go ได้ดิโหไม่มีอะไรยากถ้าคิดว่ายากมันก็จะยาก Accio. No เข้ามี Very good. Let us see this. มันหยุดเร็วไปหน่อยว่ะโอ้ย ABC โกงไอ้สัตว์ถอย That is how it's done. คือเลิกขี้โม้แล้วที่เหอะดูของผม
ฟักนี่ขออีกฝั่งตกได้เหรอน่าเกลียดว่ะใช่เหรอแล้วหนูต้องชนะให้ได้ตาเนี่ยเอาให้หล่นเดี๋ยวมันต้องหล่นแน่นอนเราก็กระแทกของมันให้หล่นได้ดิสีแดงอะมึงเจอกูแน่รอก่อนแต่ยากว่ะมันอยู่ขอบเลยอะนะอุ้ยตรงนี้ยากอะเตงมันอยู่ขอบอะคิดก่อนโอ้ฮาววะเดี๋ยวนะ Not exactly your typical lesson. Not that I mind. โอ้ยเสมอเด้อ Splendid. Splendid เสมอว่ะไม่ได้แบบพี่นัทแม่งโหเอ้ยเมื่อกี้โดนกล่องกระแทกอะ Very good, both of you. ดีมากทั้งสองคนโอ้ยสนุกอะเล่นเปตองเลยจ้ะ Gather your things on the way out. อย่าลืมเอาอะไรจากห้องได้ล่ะเสร็จแล้ว A tight game. It turns out we were evenly matched. Took me weeks to become proficient with Akio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. I'm glad you understand. I'm holding my own. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Wagadan just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination. เมื่อกี้ฉันเล็งจะให้ไอ้นั่นมันลงแล้วแต่ว่าโดนกล่องสะบัดก่อน and were halfway around the world at a new school in a new country. ไม่ต้องพูดจะไปเรียนต่อ Well, it's been nice talking and competing with ดี you. มากที่ได้คุยกันแล้วก็ได้แข่งกันนะ I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. ศาสตราจารย์โรนินอยากคุยกับนายน่ะอย่าให้เขารอนานนะ Of course. แต่เราต้องเข้าไปคุยกับจานนะคะจานโรนิน A word, if you would. Well, you'd be using your own clothing to be precise. You wanted to speak with me, จานอยากคุยกับผมเหรอ I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. จานการแข่งขันเมื่อกี้ไม่ใช่สิ่งที่ผมคาดหวังสักเท่าไหร่นะ And what a close match between you and Miss Onai. เป็นแมตช์ที่สูสีกันมากเลยนะ I enjoyed the อาจารย์บอก Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense เขาบอก that ว่า she คน is ที่ a ชื่อออนไลน์ที่ bit แข่งกับเราเมื่อ distracted กี้ of เป็น late. คู่แข่งที่น่ากลัวนะคะ Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of แล้วก็ the โปรเฟสเซอร์ ordinary ฝากให้ curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. ขี้เกียจคุยอะต้องคุยอะตอนนี้เควสใหม่มาแล้วอะ You have unlocked new one available in the challenge menu so complete the main quest ไปไหนอะ Revelio. เฮ้ยกดอะไรปะเนี่ยก็เปลี่ยนต้องทำอะไรต่อ quest มันให้เราเข้า defense against the dark art class เราต้องไปยังไงอะตัวในเนี่ยซื่อตุ๋ยเนาะว้ายเอาจังไงเฮ้ยไปไงต่อวะเพื่อนนี่ไงเราต้องมาที่นี่เพื่อเรียนคาถา reversal อะไรเนี่ย track quest untrack track quest เสร็จพอเรากด track quest มันจะพาเราไปตามทางเดินใช่ไหมคุยกับใครวะใช่ตุ๋ยนี่ทางเดินมาแล้วเรากด tag quest ไว้แล้วเรากดออกนี่ไงเสร็จแล้วเดินไปตามทางที่มันบอก Revelio Hello there You're the new student aren't you ใช่นักเรียนใหม่อยากคุยคุยเปล่าทำไมทำหน้าเหมือนเมา คุยไม่ได้แล้วว่ามันผ่านไปแล้วแต่รอบหน้านี่ไงได้แล้วขอบคุณครับ
กลับไปคุยไม่ได้แล้วว่ะต้องคุยตั้งแต่ตอนนู้นหนูชอบตัวละครหนูมากเลยหน้ามันน่ารักมากเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไป against the dark arts class นะคะอีกคลาสหนึ่งว่าไม่จำนานลูกเพจก็ช่วยๆกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวทางนี้ว้าวไกลจังอะเอ้ยผิดQuest อุ้ยจะได้สู้กับชาวบ้านแล้วว้าวของชอบวิเจอเซบาสเตียนด้วยอ่ะคนนั้นที่เจอตอนแรกอ่ะก็คนละเซบาสเตียน Professor Hecat. Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. หนูอยากเป็นศาสตร์มืดเองอ่ะไม่เอาต่อต้านศาสตร์มืดได้ไหม To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark วันนี้เราจะเรียนคาถาที่ช่วยเจ้าจากความตายนะคะนั่นก็คือ Levioso. Levioso. A levitation charm. Levioso. เรียนยก A หรอยก surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master จานบอกว่า No? คาถานี้ช่วยจานจากความตายนะคะ Levioso. One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've มา just เรามา learned. เรียนกันเถอะจานบอก Starting with เริ่ม something จากอะไร small. ที่เล็กๆก่อนอะไรเล็กๆอ่ะหาที่จานได้ Levioso นึกถึงไอ้นี่เลยวิงการเดียมเลวิโอ Levioso. อีซี่สำหรับน้องตุ๋ยนักเรียนดีเด่นว้าว Now, let's try something a little larger. ต่อไปมาลองกับอะไรที่มันใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยสิอุ้ยชอบต้องวิงการเดียนเลวิโอซ่า Let us begin with the basic cast. Basic cast โอเคมันได้กด basic cast ก่อน See how the dummy deflected your cast? เห็นไหม This ว่า time, cast Levioso first, then the basic cast. กด Levioso แล้วก็กด basic A cast surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate. Good. Now, the basic cast. Well done. ว้าว มีอะไร Very ก็ยก good. แล้วก็โดดหลบ But the best way to practice is by dueling. เขาบอกวิธีที่ฝึกฝนที่ดีที่สุดคือการมาทีพีกันตัว Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel. เขาบอกให้กด basic cast ก่อนแล้วก็ Levioso แล้วก็ basic Protego. cast อีกรอบ You may begin. มาดิสัตว์ This should be easy. Levioso. This can't be your first. Let's just say I'm a quick lad. มาดิผมเรียนรู้ไวนะพวกเรา Tego. Levioso. เอาไม่ตายลงไป Join life duel. เกเรใช่ไหม Not Chặt tiền. bad for a beginner. ไม่แย่แต่ละนัก You เรียน give ใหม่ as good นะ as เนี่ you ย get. พูดย้อยเย้ยด้วยว่ะ I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to นายนี่ Slytherin. ยอดเยี่ยมไปเลย Thank นะ you, Professor ขอบ Haggard. ใจมาก Glad to จาน have the opportunity to practice. If what I've seen Di today già is te any devo indication, diciamo. we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are ฉันต้องการนัก capable เรียน of ที่เก่ง achieving it, กาจ and they must achieve it.
A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely goblins, is a different kettle of grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Okay. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. เมื่อกี้เราสู้กับเซบาสเตียนปะ Nice work. Nice work. I know. เยอะๆแบบ I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. It was never used my van in combat. เขาบอกว่าเราไม่ได้แบบต่อสู้กับคนอื่นครั้งแรกใช่ไหม เราเคยสู้กับใครยังวะโกหกดีปะเราเคย use แล้วนี่ never use my van in combat ไอเคย use แล้วนะแต่ไอโกหกเดียว In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, ตาเล่นถึงไหนแหละ you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. ดีที่ได้คุยกันนะ Perhaps somewhere เราจะได้เจอกันอีก unsanctioned. เร็วๆนี้ We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. ซื้อหวย If you're interested. ขอให้ถูกนะ Till next time. Till next time so complete main quest แล้วเราต้องไปไหนต่อ Open quest log and Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be. ตาแล้วตื่นต้องไปไหนต่ออะอยากกิฟต์ซับ 8,000 คนเวอร์แล้วสมมติมันไม่มีแถบเควสขึ้นด้านซ้ายแหละเราต้องไปไหนต่อวะมันต้องดูยังไงHelp อุ๊ยแต่เราก็ไปเรื่อยๆได้นี่ใช่ไหมเนี่ยเต็มเลยเนี่ยกด track quest ได้ปะมี Professor Weasley and the Transfiguration เราไปหาศาสตราจารย์ก่อนอ๋อตามเควสได้เลยขอบคุณครับแบบกดจากเควสในสมุดเอาใช่ป่ะนี่อะไร What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. ดีกว่าไม่ใช่ด็อบบี้ว่ะ Oh, excuse, Deke. ไปก่อนนะเดี๋ยวเขาเห็น Ah, there you are. อ๋ออยู่นี่นี่เอง I trust your first classes went well. คลาสแรกของเธอเป็นไปได้ดีใช่ไหม I heard as ใช่ much จ้า from Professors Hecat and Ronan.
Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... What was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here อาจารย์ than คน what นี้ you've ไม่น่า told สง me. สัยว่ามีอะไรแน่เลย Isn't พี่หนึ่ง there? สวัสดีค่ะ ตัวโกงชัวร์ชัวร์หนอนบนไส้ I would wager there's good deal more to your travels here than what you told me isn't there No ไม่มีอะไรจาน Nothing more, Professor. เราจะไม่บอกอะไรกับจานคนนี้นะคะ Like trying to ไม่น่า get ส a งสัย solid from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. I'm not sure I have time for extra assignments, Professor. You shall find the time. You'd be astonished to know just how much you don't know. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. เขาจะให้การบ้านเรา Now, อะ regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've เรา managed จะ your ได้ classes well ไม้ with คา the ถาใหม่ borrowed ด้วยเหรอ wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. อ๋อไอคาถาที่ใช้อยู่เป็นคาถาของใครก็ไม่รู้อะดิรองศาสตราจารย์ป่วยหนอนบอนไส้มีเยอะแยะดูอย่างแฮร์รี่ภาค 1ดิศาสตราจารย์แม่งยังมีวอร์ดมอร์อยู่ข้างหลังเลย But you find the magic you cast with your own wand to be superior อุ้ยเราจะไปเลือกคาถาเหรอถามไม่หมดเลยปะ So there really is an Ollivander here. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. เพิ่งรู้เดี๋ยวถามให้หมดดูเรื่อง I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. What more can you tell me about the potion shop? Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I'm ready to go. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Perhaps Sebastian Swallow on Natsai Onai. โอ้ยปิดไลน์ก่อน I have noticed you spending time with them. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. ถ้าเรายิ่งทำเควสเสร็จเร็วเท่าไหร่เราก็จะใช้บูมสติ๊กได้เร็วเท่านั้นก็คือไม่กวาดปะแต่เราต้องไปรีพอร์ต to Professor Ronan ก่อนว่ามาละจัน Speak to Professor Ronan to receive your first assignment Thai เขาบอกให้เราไปคุยกับศาสตราจารย์โรเนนเพื่อรับการบ้านนะคะการบ้านก็คือเควสอย่างหนึ่งที่มอบหมายให้โดยศาสตราจารย์ในฮอกวอตส์ทั้งหลายเลยพอเราทำการบ้านเสร็จพอเราทำการบ้านเสร็จเราก็จะได้คาถาใหม่มา Reward you with new spells the reward you completing your first assignment will be the mending charm reparo
which require to complete the other quest you can track เอาง่ายๆทำกันบ้านให้เสร็จไปสมัยเรียนไม่ชอบทำกันบ้านด้วยดิกันบ้านอีกแล้วเหรอวะอุ้ยตัวอะไรอ่ะว้ายแมวอุ้ยอุ้ย What was that for? What was that for? Ooh, so cute. แค่นี้เหรออุ้ยเอาไปแล้วที่ทะเลทะไหลเล่นแต่กับแมวมาละจาน Ah, there you are. แย่หนูเอง You have a new spell to teach me, Professor. ศาสตราจารย์มีคาถาใหม่สอน And ผม an เหรอ exceedingly ใช่ useful ฉั one น at มี that. คาถาให The ม่ mending charm, Reparo. Reparo Fixes things right up, makes a broken Reparo object คือ good คา as ถา new ที่เอา in ไว้ the ฟิก blink of สิ่ง an ของ eye. ใช่ไหมการ์ด It วันนี้ seems as if that might ศั come ตรู in ไว handy. ไฟ More ศัตรูไวไฟ frequently than one would imagine. As Potato. Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo เดี๋ยวเราจะเล่น in เลย no คาถา time. รีแพโลนะคะคาถาช่อมแซมมาจากคำว่ารีแพร์ Why must I first complete tasks to learn ทำไมผม Reparo? ต้อง No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. Okay. I'll start on the task right away, เขาบอกให้เรา Professor. ไปทำอย่างอื่นก่อนเหรอแล้วค่อยมาเรียนเชื่อปะเอสเพรสโซ่พาโทนาฟครีมโทนาฟตอนนี้ค่ะเราต้อง collect the flying page near the broken เราต้องไปเอากระดาษที่อยู่ใกล้กับเซตูก่อนตอนนี้เราต้องไปทำเควสยิบย่อยนะก็คือไปเก็บกระดาษโหกระดาษลอย This is the right area. ตรงนี้ Wonder เป็น where ที่ the ที่ถูก flying แล้ว page is. ฉันอยากรู้จังเลยว่านี่ไงเจอแล้วไปเก็บไงอะ ผมต้องไปเก็บยังไงอะใช้คาถานี่หรอแอคคิโอหรอย่าเดาถูกแอคคิโอคือคาถาที่เราเอาไปดึงของเข้ามานะคะแล้วก็ต่อไปเก็บกระดาษที่ลอยได้ in the defense against the dark art tower ตรงนู้นไกล The จัง flying page must be around here somewhere. นี่ไง Brilliant. ฟินเรตเยี่ยมยอดบอกจานมันให้เราเก็บกระดาษจาน I มาแล้ว trust the preliminary tasks weren't too much trouble. I completed the assignments, เรียบร้อยแล้ว Professor. จาน Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. เตรียมมาคาถาไว้ให้ดี Remember, your wand is a conduit of your magic. ว้าวรีแพโลต้องวิงการเดียมเลวิโอซ่าสวัสดีครับไม่เจอนานเลย อันนี้ลูกเพจซื้อให้อ่ะเท่าไหร่วะเขาได้มา1,300ค่ะแต่ตอนนี้ราคาไม่เกิน 2,000 ถ้าในคอมนะถ้าใน PS จะตก 2,000 กว่าบาท Reparo can be used Reparo เอาไว้ซ่อมแซมสิ่งของนะคะ That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. จานบอกว่าถ้าเราอยากฝึกฝน allegedly คาถานี้ symbolized เราต้องไปหา heartbreak. รูปปั้นที่มัน Perhaps a jilted พังๆ lover อยู่ thought ตาม it แม่น้ too accurate and lashed out. ำเราต้องไปตรงไหนการ์ดจอใจร้ายว่ะเปิดเควสอ่ะสอบก่อนหน้าแคคฟรีน่าเกลียด Visit Hogwarts and gather your supplies เดี๋ยวเราจะไป Hogwarts กัน
ฮอกมีดเหมือนเป็นผับหลังมหาลัยอะไอ้เนี่ยรายการ์ดจอต้องเปลี่ยนอยู่แล้วของกากลูกเพจเดี๋ยวตุ๋ยพักแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาเข้าฮอกมีดกินข้าวก่อนบีนเนตตี้เนี่ย The Entrance of Hogwarts เนตตี้ I wouldn't bother yourself about that. Hello, looking for me? ตามหาฉันอยู่เหรอใช่ Natty, I hope I haven't kept you waiting long. เนตตี้หวัดดีว่า Not เธอ at จะรอ all. ไม่นานนะ Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. ไม่เป็น You ไร must be ศาสตรา eager จารย์ to ฮอก have มีด your บอก own ว่าเธอ things ต้องการ again. ไปฮอกมีดนะ And to see the ศาสตรา village. จารย์เวสลีย์ I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. แสงน่าจะสีเขียวสวยดีแสงอะไรอะโอ้ไม่เห็นเหมือนผับเลย I was Follow glad Nettie. Professor Weasley asked me to accompany you. ฉันดีใจจังที่ศาสตราจารย์เวสลีย์มา I ให้ had ฉันช่วย planned เธ to อนะ extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. เนตตี้บอกว่า The เราต้อง timing of enjoy Professor เบียร์ที่นู่น Weasley's แน่ๆเลย hour was perfect. go เนตตี้เดินอุ้ยมันสวยมากเลยดูดิโอ้ follow Natty to Hogsmeade เดี๋ยวเรา Natty กำลังจะพาเราไป Hogsmeade นะคะ I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air ฉัน after ไม่อยากจะ being พูดเลย cooped ว่า up ข้าง in นอกเนี่ยมัน ancient อากาศ rooms. ดีขนาดไหนนะ Grave mistake to take it as an elective class, believe me. Yeah. I believe you. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. follow Natty to Hogsmeade Hogsmeade is beautiful this time of year. ตอนนี้ Hogsmeade เป็น Everyone ที่ will ที่ tell ส you วย to มาก visit เลย at นะ Christmas. But ทุ that's กคน one จะ of บอก the ให้ few เธอไป times ที่ of ฮอก year มีดตอนคริ I สต์มาส would นะ rather be indoors. แต่ว่าคริสต์มาสนั่นมันแป๊บ Not เดียว much เอ for ง the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much. เนต But ตี้ it บอกให้เรา has ไปฮอก taken มีดตอน some คริสต์มาส getting เหรอวะ used to. I did not grow up around snow. go Natty ไกลจังอะ Oh, wait, over here. โอ้ตรงนั้นไง I often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at. But if you stew them, you can also use them in potion making. เขาบอกให้เราดูแมลงแถวๆนู้น แล้วก็สามารถเอาแมลงไปทำโพชั่นได้ด้วย ไกลจังอะฮอกมีด Look, from the Forbidden Forest. Hippogriffs. I ดู wonder if ตรง something startled ป่า them. นั่นสิฮิปโป I กิป heard เต็มเล rumors ย that hippogriffs had been spotted nearby. ฮิปโปกิปคือตัวบินได้ Seeing the hippogriffs? Absolutely. Likely already. เอาเฮ้ยเอากูจะฆ่าตัวตายแล้ว That's the Forbidden Forest on the left. It's off limits to students, as the name implies. Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden เขาบอกว่า only เนี่ย makes it more ป่าเนี่ย appealing. คือป่าต้องห้าม There's เขาห้ามไม่ให้ Hogsmeade over เข้า the crest. Past that ruin. อยากไปอ่ะ เราทะเลถลายไปทางนู้นได้ปะวะไม่ต้องห้ามเนี่ยชอบเลย ไปนู่นได้ปะป่าต้องห้าม I
I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. How are you settling in? I remember ไป the ลุย weeks งาน that ต่อ followed แล้ว my สู้ๆนะ จะเดี๋ยวแอบ strange. อู้มาดูขำจนไปนอนกลิ้งอยู่กับพื้น ขอบคุณ New ค่ะ and unfamiliar. เดี๋ยวตุ๋ยก็ไปเนี่ยไปกินข้าว I'm getting used to ขอบคุณ things. นะทำงาน What about สู้ you? ๆเด้ Do อ you finally feel settled? สรุปมันไปได้เหรอ I still miss แล้ว my ยู home. ไม่บอกกันเลยไปแล้วอะ But it is ไปเดี๋ยววะ beautiful here too. เอ้ยนัตตี้เดี๋ยวมา And นะเว้ย getting out of the castle รอก่อน and exploring helped me to adjust quite a bit. ไหนวะ Hogwarts Forbidden has become something Forest of a home now, I would say. เฮ้ยเดี๋ยวเรา Hopefully it ค่อยๆไป will ได้ for ปะ you too. ไม่ทันแล้วปะวะมันเลยไปแล้วอะอยากไปอะฝ่าต้องห้ามน่าจะมัน Mr. Moon! He is Mr. the Hogwarts Moon caretaker. Looks a bit worse for เขาเป็น wear. ผู้ดูแลประตูฮอกวอตส์นะใช่ไหมเออวะ Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? สวัสดีจันมูลเจอ you เด็กให might ม่ want ยัง to turn back, Miss Onai. Turn and run. สะอึก Is everything all right, sir? Oh, it ส่ง looked ดาว right ไม่ได้ at พี่นัท me. วันนี้ปุ่มดาว Eyes หาย big as ค่ะ saucers. มันบั๊กอะบั๊กบ่อย What ปุ่ม did ดาวอยู่ Mr. ปะวะ Moon? สวัสดีค่ะ Jelly guys, ugly and airy and ถ้าส่งได้ส่งดาวก็ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่ได้กดคลิปนี้ดีกว่า I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. ไปนัตตี้ต่อเดี๋ยวไม่ถึง Poor Mr. Moon. A demiguise. ศาสตราจารย์มูลพระน่า I สง think he สาร had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such a state. Nearly there. จะถึง There แล้ is ว much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Rumors being what they are about goblins and such, it might be nice to have a friend with you. เว้ย I'll keep that in mind, Natty. ตรง Thank นี้ you. แน่เลยฮอกมิดเดี๋ยวตุ๋ยพักก่อนไว้มาใหม่ เข้าไปมันกัดเข้าคัดซีนแน่เลยว่ะ เนี่ยอีก10 เมตรเองลูกเพจเดี๋ยวตุ๋ยพักก่อนพรุ่งนี้มาใหม่ ไม่ก็วันนี้ดูก่อนเน็ตตี้มองหน้าไม่ตามมันไป